Урачыстая цырымонія па ўшанаванні маладых талентаў Пінска праводзіцца ў сталіцы Палесся напрыканцы года. Сёлетняе мерапрыемства сабрала больш за сотню пераможцаў і прызёраў самых розных рэспубліканскіх і міжнародных конкурсаў, фестываляў, алімпіяд і спартакіяд. Дыпломы за дасягненне ў творчасці, спорце і вучэбна-навуковай дзейнасці. Пераможцы рэспубліканскіх і абласных этапаў алімпіяд, дыпламанты конкурсаў, вынаходнікі, вучні сярэдніх школ і гімназій горада, навучэнцы прафесійна-тэхнічнага і сярэдняга спецыяльнага і вышэйшага навучання атрымалі заслужаныя ўзнагароды. Началось это все с моего музея, то, что в деревне у себя создал музей. И моя научная работа «История деревни Большие Дворцы». Сама уже идея написания работы еще появилась в 2014 году. Начал собирать материал и уже в 2017 на республиканской научно-исследовательской конференции. Харавыя, танцавальныя калектывы, выканаўцы і музыканты. Спіс узнагароджаных у намінацыі за дасягненне ў сферы культуры, напэўна, адзін з самых вялікіх. У ліку намінантаў вядомы далёка за межамі краіны танцавальны калектыў горада, студыя сучаснага танца «Навігатар». Последнее наше достижение – это 6 призовых мест в городе Белгород Российской Федерации, где мы были единственными представителями Республики Беларусь. Это успешное выступление на чемпионате Европы, где мы представили нашу страну. И еще ряд международных турниров, которые мы посещали в течение года и на которых мы стали победителями и призерами. Не менш багатым па колькасці былі ўзнагароджаныя ў намінацыі за спартыўныя дасягненні. Это одно из направлений, которое мы сейчас будем двигать вперед, и все предпосылки к этому есть. У нас есть команда ребят, это ребята 2003-2004 год, они представляют достаточно хороший потенциал, имеют. Мы предполагаем, что это будет в будущем наши лицеисты в университете, поступят они в Полесский госуниверситет. Мы сейчас работаем над созданием любительской команды в городе, и я очень хотел бы, чтобы в следующем году здесь хоккеистам тоже вручить какую-то награду. Амаль паўтары гадзіны доўжылася цырымонія ўзнагароджання маладых талентаў. Віншавалі пераможцаў і ўдзельнікі мастацкай самадзейнасці. Марыя Кобец, Кацярына Страха, Аляксандр Дзьячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».